Oke bosku, hari ini kita mau masang klakson Bosch tipenya H3F. Kita lihat isinya. Yang pertama ini panduannya. Panduannya bahasa Inggris sama bahasa apa ini, huruf kanji. Lalu kita lihat ke dalam. Lihat ada kabel, ada 4. Terus kita lihat di sini ada 2 klakson untuk keong. Lalu ada apa lagi nih? Ini sepertinya relay. Coba kita buka. Oh iya, relay. Oke bos, kita coba pasang ini saya coba pasang di Honda City 2009.